Sir, uh, tomorrow is the signing ceremony for the 2024 national budget. As one of the vice chairman of Committee on uh, Finance, uh, will you attend the signing ceremony and confident po ba kayo na walang anumang item ang uh, ma vivito ni Pangulong Marcos? Ah uh, yes, of course I have to attend, uh, being one of the vice chairs of the Committee on Finance and also Deputy Majority Leader, so I have to uh, I will attend, no? And uh ay ano naman, confident naman kami na wala na siguro mabibito. And uh, yung mga the controversial uh, um, funds like the CIF, no, yung, um, Confidential Intelligence Funds, were now uh, solely um, allotted to National Security Agencies, no? DND, AFP, um, of course yung mga sa Peace and Order, um, PNP, and DOJ. So, all the civilian agencies that were asking, uh, nilagay na lang sa si line item. Din naman binawas sa department, but it was now uh, uh, instead uh, allotted to line item uh, budget items. Mm -hmm. So, at least nawala, medyo nawala na ng controversial CIF uh, funds that uh, the, the, the civilian agencies were asking for. Instead, it was aligned to uh, line items uh, in their budgets. But uh, Senate Minority Leader Coco Pimentel is saying na unconstitutional daw po yung 450 billion pesos na idinagdag sa unprogram appropriations. Kasi maging about 6.1 trillion na hudo yung total ng 2024 budget. Well, um, yan po siguro mas um, the, the chair of the Committee of Finance will be the one in a better position to answer that kasi po, sila po yung nag finalize yan no together with their counterparts but as uh, i can only speak for the senate uh, um, portion that uh, we really did our best no to to uh, stick to um, uh, the usual no T kaya nga wala tayong mga ano eh tinang inalis natin yung mga hmm. controversial items but uh, on the part of the senate i would say that uh wala tayong ano walang controversy no wala tayong mga Uh, controversial uh, issues no regarding the budget Pero sir as member ng Bicam panel ano hu yung information niyo nagkaroon ba ng consultation yung Bicam panel sa executive bago nila itinaas yung uh, dinagdagan ng 450 billion yung uh, unprogram appropriations Well there, there there'll always be unprogrammed funds no meron naman talaga yan as long mm -hmm. as funds are available it will be used for projects no na kumbaga wala doon sa appropriations but na uh, Siguro, um, mag-usapan nila. Hindi ko na alam kung saan i -alat. But, uh, for us, uh, ako po kasi meron. Ako may mga some items that I really wanted to be funded na hindi na nakasama. But I'm hoping, no, um, that, uh, as long as funds are available, because, um, baway, unprogrammed funds, uh, especially for UHC, for housing, uh, and the like, um, uh, mabigyan pa rin, no? I'm hope, yun yung, yun yung ano eh, kumbaga parang Dependent as long as funding is available. But um, we, are, we do understand also that, uh, upon the instruction of our Senate President, Mei mm -hmm. in the Senate portion, we really added a lot, uh, a big portion of the budget for um, the armed forces, especially for the modernization fund, uh, specifically for the acquisition of um, naval vessels and for the Coast Guard as well. because of the situation. Yun medyo malaki ang nilagay ng Senado po ro, no? uh, on, on the part of the Senate. We allotted a lot because of the current um, situation and circumstances in the West Philippine Sea. So yun yung talagang priori prioritize po ng Senate leadership. Pero sir, di ba under the Constitution, kung ano sinabmit na proposed budget ng executive, pwede mo yung bawasan pero hindi mo pwedeng dagdagan, pwedeng i-retain mo lang yung, let's say, yung 2024 is 5.7 trillion. Pero dun sa nangyari nga, allowed ba yun? Sa mga nag-previous uh, budget ba? Pwede yun? Nataasan mo yung unprogrammed appropriations kahit ang magiging total na ng budget higit doon sa isinabmit ng executive? Well, usually, unprogrammed, uh, ano yan eh, we will only be able to use it or utilize it once it is available. Kung baga, ano yan eh, uh, hit and miss. Kung baga, nagdadasal ka na if you have an advocacy o meron kayong, uh, anbawa, uh, yung legislator has some um, A, a, a program or a project that he would like to be funded. Kaya alam ko talagang it's not part of the original um, um, gaa or NEP. Then you are hoping kung baga ano yung fingers crossed sa talagang magkaroon ng uh, excess funds uh, or unprogram for unprogram fund for it to be uh, funded, no? So may mga ano rin ako, may mga tinulungan ako kaya lang hindi na umabot, uh, for example. PUP, meron silang nire-request ng uh, in other state universities pero wala po sa NEP. We're hoping that uh, pag, pag merong extra funds ang program, mabigyan din ng funding. Uh, likewise sa housing and um, and other programs that uh, other legislators would want to be funded but are not part of anymore. So, traditionally, ano yan, kumbaga, fingers crossed na magkaroon ng extra funds. No? That's why there's an unprogrammed funds. So, yun ang ano, yun sa That's on our part in the Senate. So you're confident na hindi po ma vivito ng Pangulo yung item na yun, yung uh, unprogrammed appropriations? Well, uh, it depends. ano ma, we, uh, we trust the executive, we trust the president and his discretion and the, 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 that's his authority. So we'll see tomorrow kung ano po ang final, no? kung mm -hmm. may mabibito or marire, um, about the national budget. So ilang mga senador, sir, mag-attend tomorrow ng nung... Uh, most likely, ceremony. the leadership will be there for sure. Uh, Senate President Big Subiri, Majority Leader Sen. Joel, and probably Senate President Pro Tempore uh, Loren will be there. And and Senator I Sani might, and I, I might as well. And Sani, Senator Sani being the chair of the mm -hmm. Committee on Finance. Any related question about the budget? No more. Ay, okay. Mav. And then uh, Marlon. And then, oh, okay. Hi sir, good morning po. Morning. So yung unprogrammed fund, uh funds, itemized po ito and if itemized, sino po nagde-decide what goes in there? Well, it uh it it now ano it parang nangyayari dyan, yung executive na no in the department na would now prioritize kung ano yung unahin. Like me for example, eh uh, ito lang ay uh, based on experience. Meron akong request don that uh, it be funded yung pumping station yung anti uh flooding in sa san juan nang yan na kulang no but it has been na yan last time ng uh, ng congress but i'm hoping kasi ito na lang talagang kailangan pero but it's not part of the N the nep again but i'm hoping that uh, it will help uh, alleviate the sufferings of uh, our constituents in san juan so nagaano ako, fingers crossed na talaga magkaroon ng sobra na funding to po sa program fund so that it will be funded but this one uh, this will be the call already of the executive the agencies or departments concerned, kung ano yung pa-prioritize. So, talaga hanggang doon na lang ang kaya ng legislator no na we're just uh, keeping our fingers crossed that it will be included, no yung pong na-identify namin. But it will be the call already of the executive. Sir, sorry, nawin ko lang po. Yung unprogrammed naka-itemize naman siya, hindi po siya parang pork barrel na parang ay ito 400 billion for anything. I I think I'm I from what I know it's itemized also no um, meron kayong mga wish list na mga nakita because uh, for example like, may legislator I'm nag iikot din tayo may mga request sa ibang provinces but it's not part of the NEP we we uh, write the committee in finance na sana malagyan ng funding but ano na yon um, uh, hindi naman sa ban pero I'm, we're hoping that there will be extra excess funds uh, dito sa program funds so that it will be funded no? so that's how Um, I understand it to be. Okay, Marlon and then Raymond. Raymond may tanong ka rin about the budget and then a, si Hannah Borday pala muna. Okay, Hannah and then Raymond. Morning sir. Sen. Sen bakit po hindi na ipasok to during the committee hearings as individual or even institutional insertions po ng mga taga-house or taga-senate? Well, kasi naman meron tayong mga ano doon eh. Um, siguro hindi na ka, uh, yun yung mga hindi na kumasya, no? Because the House will have their own pie. we will have their, our Senate's uh, own pie na ilalagay ang uh, institutional amendments. So, uh, siyempre sa dami rin ng ano, hindi naman ma-accommodate lahat. So, some will be, um, yun nga, may lalagay sa unprogrammed funds. Yung mga that will not be accommodated in the um, final uh, line item in the budget no Nine items so yun nga lang uh, ano na yon um wish list na yun. so ho hoping that there will be um, enough unprogram funds in uh, by the end of the year to be able to fund this um, projects that are listed in the unprogram funds so we ano lang sa i don't know kung if you're aware pero doon po sa special purpose fund po uh, under doon sa final version na ng GAB, ang laki na nabawas sa health sector mga 40 billion may get nabanggit din to ni Sen Coco uh during the ratification na yung PhilHealth PhilHealth pa lang ma, nasa 40 billion yung ibinawas so Are you aware po yung paglaki nung uh, Well I'm uh, that's unfortunate because ako ako naman siyempre ang isa sa mga pinupush natin is the UAC one of the reasons I really wanted to be back and um sabi ko nga, the, we can make sacrifices elsewhere except sa mga health services. No? And the the uh, PhilHealth field health will be the prime agency that will be in charge of the universal health But I, I will have to check on that kasi napakarami rin on why, what's the reason. No? Pero I'm hoping that uh, uh, sa pagkakalam kasi noong una, malaki na yung nalagay natin sa uh, yung yung datos alatin for field health subsidy. But field health Uh, I would say that right by now is uh, healthier than uh, it was in the previous years and uh, we will have to check out that but I uh, I personally would would uh, would say that um ang stand ko rito we can again we have to prioritize uh, field health and UHC, uh for the full implementation of UHC because it's a work in progress nasa 40 pa lang implementation and um I think one of the one of the barometers of a successful government is if the if the services like health services is um, successful. So, marami pang birth pains, marami pang challenges, but um, we just have to prioritize it. So, I have we we'll have to check on that. Sir, pag may ganong uh, kalaking adjustment sa budget, will it not affect? yung operations na ng, ng mga specialty Uh, health facilities well um yun nga no yung question nga dyan. if of course yung mga hospitals that uh, still have uh, pending um, um, collectibles, um I but uh, feel assured that they will uh, during the budget hearings that uh, uh, before the end of the year halos will nila and um, also the senate uh, for its part also added again for the specialty centers no? which will be under the under the health facilities enhancement program the specialty centers being one of the priority programs which was mentioned by the President twice in both his zonas. So from 2 billion last year, we added $2 billion, another 2 billion last, uh, naging 4 na yata last year, and then now 10 billion na po yan. So at the soonest possible time, we can expect that the specialty centers and the strategic uh, areas in the country will be operational hopefully sooner, no? marami lang challenges, yes, of course, yung personnel, yung uh, pagkakaroon ng mga specialists in the different areas. Uh, yun po yung mga challenge. No? Um, acquisition of the new equipment for cancer control, for um, open heart surgery, kidney transplant, marami-rami. No? But, um, but now that it has funding, so it will be the challenge already of DOH to utilize it. No? At least meron na tayong uh, uh, allocation doon. Uh, it will, it will be the challenge to come up Uh, to be able to utilize it and yun nga pinaka-challenge I think yung personnel no to, uh, to make them ready to have uh, operation of the specialty centers but that's one good news that uh, we really um push very hard in this budget season is the establishment of the specialty centers. Sir, Sir <coughs> would you know po ano ano yung ano yung special purpose funds and kasama po ba to doon sa pinaka-primary uh appropriation allotted dun sa mga agencies. Well, um, that's part of the budget but kaya nga ang ang sa amin we want edit most the budget. Most of the especially civilian agencies and departments will be auditable, no? Kaya nga po binawasan na natin si CIF. It will now be uh, again be allotted to departments or agencies that have something to national security and peace and order. So, at least By now, we would want uh, the budget na karamihan ng light item will be auditable. Kaya nga, yung controversial CIF talaga we limited it already for the OJ, the ND, and the PNP. You, okay. Okay na sa'yo. Wala ka na tanong, Hannah? Okay. Si Raymond. Good morning, sir. Uh, good morning. Sir. morning. Uh, yung, <coughs> nabanggit nyo kanina na yung doon sa unprogrammed funds ay uh, wish list ng mga mambabatas. Does it mean na uh, ito ay meron kayo sa Senate, meron din ho sa mga congressmen that are listed uh, under the additional 450 billion and program funds. Well, nga, uh, kasi yun yung mga hindi nakasama sa budget, yung mga pahabol. So, there are a lot of requests and uh, for funding for different programs and projects. But, at yun na nga yung, ano, yung yung uh, pagdarasal mo na lang na magkaroon ng excess funds so that uh, matuloy po yung yung uh, fund ko maga hindi ito sigurado no but uh, we're hoping that um, that the departments and agencies would choose on the uh, important ones no kasi that will be their discretion na kung sino po yung uh, uunahin sa program funds pero so related to that sir paano yung dahil lumabas ngayon ganoon na parang naka naka standby lang siya then mayroong mga accusations na supposedly wala na yung term na pork barrel funds ito na naman bago na ang tingin ng iba parang uh, the same as pork barrel during the past na uh, binago lang yung term which is uh, unprogrammed funds that's why we um, at this I can only speak on the part of the Senate we we we, we want it all um, auditable. No? Kaya nga tinanggalan natin yung mga CIF. So hopefully, ito rin iba. So at least may kita po natin on the line items which, which projects or programs will be uh, part of the program funds um, this time. No? But most of the items, again, of the line items, uh, ginawa na natin line items, at least it will be seen, more transparent, and uh, again, ang importante doon, it will be auditable. that people would know where uh, the funding will would go. Yung importante, mahirap yung hindi natin alam kung saan mapupunta. So we are limiting again, CIF and the uh, uh, Special Purpose Fund on certain agencies and departments. And then she. So clarification, um, yun dun saan program, sabi nyo nga, agencies yung magde-decide. Una, dapat uh, pagdasal kung may excess fund, tapos agency ang magde-decide. Sa dami nun, uh, syempre, we all assume na lahat naman yon equally important. Pero paano magde-decide? Para ano yun, uh, kung sino yung mas mataas yung posisyon na nag-endorse ng project, yung nanguunahin, or parang palakasan kasi yun no, I'm hoping, that, no, I think it will be, allotted to projects or programs that will be have more impact no or which will be uh, classified as really really more priority or as a priority no yun nga lang hindi nakasama but i don't think it has something to do with who is pushing no On, or who sponsored or um, who allotted the budget but i'm i would uh, trust the agencies would or departments would would uh, choose the more um, important ones, the more, sabi ko kanina, yung more, mas more, mas may impact and uh, what is needed. So, I'm, yun yung ano natin. Kaya nga, yung unprogrammed talagang talaga dapat din bantayan. That's why we made sure that it will be all um, uh, itemized para hindi, ano, no, para walang duda na doon just like other special purpose or CIF funds. sir so at the end of the day parang perceptive kung ano yung nakikita ng implementing agency na most important yun ang yun ang bibigyan ng pondo. yes, I, uh, we are hoping that uh, the agencies or departments would uh, would treat it that way na talagang yun talagang priority programs and those that are much needed and that will have a... Uh, Uh, a huge impact no on, on the overall um, program of uh, of the government next year sir one last point kasi di ba we've seen a lot of projects na sinasabi equally important especially sa infra pero pagdating sa dulo mga roads leading to nowhere mga hindi mabilang na mga covered court and waiting sheds paano i paano i, i guard ng Senate or senators for example na bago pa mabigyan ng pondo yung anumang project eh talagang ma-assure na equally important or as important as possible Well the only the only way we can uh, do that again is the next budget season to make sure that uh, there's a performance <laughs> audit or there's a, an audit of the projects that were funded by the different agencies and uh we will be able to grill again uh, departments or agencies during the next budget season so they have to make sure that uh, indeed um, we refrain from from uh, from going they refrain from going into projects that are have low impact no kaya nga eh, tulad niyan, yung ro go, roads going to nowhere um tourism area meron diyan mga tourism projects na hindi naman nasa tourism areas do no? dapat talaga ano we would uh, be more prudent in in uh, in choosing programs or projects that will really have an impact on the different um, sectors or uh, different or uh, different uh, areas of concern no yung talaga, halimbawa, yung tourism yung mga tourism projects have have to have high impact on those areas that have um, high potential for for uh, tourism attraction no hindi yung minsan nasa agricultural area or wala bang ano ganun sana this time uh, same goes with other infrastructure projects no na talagang dapat more prudent um, sabi nga noon nila um, other legislators when we were scrutinizing the budget bakit nauuna yung mga Uh, storm protection and other infra in areas that have no community or less uh, uh, kung hindi pa populated communities. So, I'm ho we're hoping, kaya nga in-scrutinize, especially si Majo Joel, uh, uh, I remember, lalo na po ito sa um, flood control, that uh, we are spending about 300 billion a year. Though that's 1 uh, billion, sabi nga niya, 1 billion a day yun na ilagay doon sa mga high impact projects uh, that will really be able to mitigate flooding, you know, in areas, uh, flood prone areas like Central Luzon, Bulacan, Pampanga na every year na lang naging problema kasi po na hati hati yung budget, ah yung programs and projects in small, um, smaller, low impact um, projects. so that, I, that's what um, was emphasized uh, during the budget season lalo na nagkaroon ng special nagkaroon ng mga matinding flood flooding uh, in the central luzon bulacan and uh, pampanga it uh, this year so that was what was scrutinized by the senate uh, pointed out by majority leader joel Villanueva, talagang kailan high impact na na talagang um flood waste na and then yung pag uh, restore ng uh, ito, pag um, uh, having water retention in specific areas and not any more low impact uh, projects na marami. Sayang eh kasi that's 300 billion for example and like, if if used uh, if that was that will be used um, prudently I think it will be able to solve the the flooding uh, in the flood prone area especially in Central Luzon which is a basin. About budget per rin Amor and then Ray, uh, Raymond Tinasa. Good morning, sir. Sir, uh, sabi po kasi ni Senator Coco, uh, kapag daw po hindi vinito ni President Marcos yung dinagdag na unprogrammed appropriations, pwede daw po yung ma-question sa Supreme Court. Sir, are you confident na kung sakali man na umabot sa Korte Suprema yung uh, case na yan ay marurul na constitutional yung idinagdag na 450 billion? Well, that will be for the courts already to decide. Um, and also for the executive also uh, discretion na po ng executive yan so we'll just have to see no kung uh, ano mangyari uh, tomorrow and uh, in the coming days so at least i think we have done our part on uh, on the senate no, to make sure that the budget will be less controversial except for this one that is being uh, questioned by the minority leader okay raymond Sir, sabi niyo nga, you've done your part sa Senate na less controversial. Pero I understand kasama rin po kayo sa BICAM at advocacy niyo talaga yung health. Uh, nagulat ba kayo and what effort did you do, did you push na at least yung 40 billion ay hindi matapias Well, ang sabi kasi ng Phil now that they are in a better position now compared to uh, a few years ago that uh, they will be able to cover uh, most of the needs of... Uh, uh claimants and beneficiaries of the universal health care uh this coming year but you know it's never enough eh. so we still have to make sure that uh, again it's an uh, it's a work in progress that ako ako personally it's my advocacy hopefully next year eh, we'll will see uh, the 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 effects now of that kung kaya naman if not we will make sure that next year it will not happen again uh, again sabi ko nga we can we can make sacrifices elsewhere except wag naman dito sa health services because i think uh, as uh, as i mentioned this will be one of the barometers of a successful administration when uh, basic services like health is uh, is truly beneficial uh, especially to the poor no lalo na yung mga nangangailangan so yun nga sir parang so tingin niyo parang magaan ba sa konsensya ngayon na 400 plus billion yung unprogram na dinagdag tapos 40 billion lang sa health sector sana binawas pa well um, ako personally of course i would rather have it uh, in the Philhealth subsidy na uh, syempre personal ko yun because i'm syempre biased because i'm the principal author of UHC and i want it to work no? so but again Philhealth uh, assured that uh, they can already cover most of the uh, needs uh because uh, they claim that they have a better, they're in a better cash position now. But uh, again, there's still a lot of challenges ahead. Marami pang ano eh, marami pang problema, marami pang birth pains that we really have to look into. But uh, we'll, you uh, we'll see. By next year, kung ano po yung may impact, then we will make the necessary adjustments. Okay, other issue na tayo. As Vice Chairman of Committee on Public <coughs> Services, what do you think should be done by the Executive to address so itong concern ng transport sector holding transport strike since December 18 to 29. They are demanding hon na isuspend yung deadline sa phase out ng uh, uh, mga jeep, ba Dahil sabi nila marami daw humawawalan ng trabaho pagdating ng 2020. Uh, by next year? Well, it will be, ano anyway, eh, um, we just have to trust the executive, no? Sometimes there are decisions that are difficult, kaya lang you have to weigh things, no? Um, kasi if probably ang siguro in the executive's point of view that if we, if we keep on delaying the PUB modernization program, it will never materialize. No? Pero but think but also we have to uh, we have to weigh things, we have to balance um, kung tignan natin impact, how many uh, dapat ma-assess tama, how many will be affected because of this uh, decision to uh, da uh, not anymore more extend ito PUV modernization but uh, uh sa akin mas importante buyon no um but we have to also ano push already um, we have to fast track yung mga modern na uh, ano pa rin, yung uh, mass transportation as well kasama na rin po yun eh ang daming I mean, there are a lot of problems that need to be um, to be uh, looked into no uh, yung PUV so yung modern yung modern jeepneys will serve as a feeder na yan. No? Uh, anyway, yung mass transit natin will not be up until 2027. Yung North South Commuter Line, hopefully MRT 7, earlier yung subway system. So, while um, while we are still on the process of um, um, constructing all of this uh, major um, mass transit, probably itong sa POV PU modern, modernization will have to, ano pa naman, may may, may time pa. Probably, we, it can be extended, no, yung pong... Uh, uh, deadline. Deadline. Kasi hanggang hanggat hindi po naman, hindi pa gumagana lahat, no, uh, MRT-7, uh, Metro Manila Subway, uh, North-South Commuter Line, then probably we can, uh, uh, it's worth uh, considering to extend. Uh, siguro by now, in uh, the next 3 to 5 years, once uh, all of these uh, mass transit are online, siguro yung pub modernization will have that uh, by the time then ano na, ready na rin. So, parang lahat yung sanga-sanga, siya yung magiging feeder doon sa mass transit. para modernize na po lahat. Mm -hmm. Sir, parang hindi sila conformin na parang papasok sila sa kooperatiba. Parang sila sabi ng mga transport operator, wala silang hawak na prangkisa. Parang dihado daw sila. Well, ano anyway, eh, um, siguro we just have to understand that We need to correct a lot of wrongs that been done that has been done in the past. Marami talaga tayong admittedly there are a lot of self-inflicted wounds. So mga problema ngayon na lumalabas na kagagawan din dati no ng uh, ng uh, well both uh, operators, uh, government, we have to just correct everything. Kaya kailan ayusin po natin lahat, especially now that again we are pushing for mass transit tapos tuma mga feeder lines about time also that we have to fix everything para naman by that time pag naging online na po sila pati po itong mga um, mga other lines so oh, that will uh, be used by uh, yung mga existing jeep nila uh, jeepney lines magi modernized na rin by that time so kailangan kung kinakailangan mag ko, magmasok sa ko, para so that they will be organized no oh? uh, for example lang po yung EDSA one one big mistake we have uh, more than 3000 buses there at a time that at one time eh yung capacity po na EDSA was 1800 la kung hindi ako nagkakamali eh. tapos we have more than 140 100 um uh, operators so napaka gulo so kung may aayos po natin lahat um, i know it's a difficult thing but um uh, it's a big challenge to, for us to be able to reorganize and uh, To rationalize everything, no? Uh, organize your buses, jeepneys, into co-ops. We're hoping by the next three to four years, uh, pag nag-online na lahat, magsabay-sabay na. Maraming ano, the a lot of challenges, maraming mistakes in the past that have to be corrected. So we just have to trust the leadership kung ano po yung kanilang magiging uh, direction. Mm -hmm. Other issues? other issues. So, isa ka sa mga nanawagan, sir, na iparecall yung Chinese ambassador dito sa ating bansa. Tama ba, sir? Mm -hmm. Yes. Um, actually, I just want to make it clear. No? Hindi ko siya pinap... Uh, hindi namin siya, together with Senate President Mig Subiri, we are not asking that the Chinese ambassador be sent home and cut our ties. No? We just want him to be replaced kasi nga medyo yung... Uh, personality niya and character is not helping the situation, no? Mainit na nga yung, ano, It's, yung tension because of the West Philippine Sea issue, the circumstances, uh, yung brush, yung kanyang personality, yung character niya, kung hindi nakakatulong, sa halip na mag-pacify being a diplomat, eh, kaya nga diplomat sila, eh, it should, it should be the uh, line, no, between the two countries, no, yung China, this country, and the uh, host country, which is the Philippines instead of um, pacifying he's adding fuel to the fire mm -hmm. no na as i mentioned ako nga po nag-expose nung pag-confront niya kay uh, chief of staff natin na general bronner and uh, may parang duro pa na stop provoking us so this this will not help is mm -hmm. the tension mm -hmm. we're hoping that um, he could be replaced with a more amiable character na parang naman medyo lumamig yung sitwasyon na hindi yung binubuhusan pa ng <laughs> ng gasolina ay apoy na. Mainit na yung sitwasyon natin eh. Uh, but it's not, again, it's not helping. Medyo abrasive yung personality kasi ni, ano, ni Ambassador, ambassador. Wang Silian. But the President said he won't seek the recall of, the, uh, of Ambassador Wang Silian because the Philippines cannot afford to commit mistakes that may cause huge trouble. Well, uh, I understand the position of the President. Tama naman po siya kasi yung Ambassador will only Um, uh, say or carry what the host country his country's position is. Talagang talagang yun ang kanilang uh, ipupush, no? Or uh, that will be what he will be able, he will be um, trying to carry. Kaya lang, ang problema, yun nga, yung personality na yun, sometimes, it, ano eh, mm -hmm. it adds up eh, kung medyo abrasive. No? You can put it in a better way, na ganito yung position namin, no? Of course. For example, in West Philippine Sea si issue that uh, China um, maintains that it's their territory but we can deliver it in a better way. Na ito yung position namin na hindi maging abrasive. Uh, but in our, as far as our concerned, sabi naman natin, we also uh, claim that it's our territory. So but again, uh, if you will find, uh, if you will recall the Senate passed a resolution, uh, the sense of the Senate which was passed by the majority no may uh, uh, end minority kumpara unanimous to parang if i can recall 24-0 yan crossing party lines on how to deal with the recent um, hostilities and the uh, uh, being displayed by China no China's coast guard no ito yung months back before this um, latest things happen baga, we are united in this but uh, again number one in that resolution is we still have to keep lines open and uh, exhaust all diplomatic means. Hindi naman tayo nakikipag-gere. No? We just want to be clear about it. We do not want war. But uh, aside from keeping diplomatic lines open, we have to, on our part, sa Senate, kaya nga namin dinagdagan yung ating pra pro, pra pro, pro, um, budget for Coast Guard and Naval uh, for Navy and uh, AOP modernization. We have to put up still that uh, minimum credible defense posture. Na hindi naman tayo binubuli. We have to have respect also mm -hmm. on, on that part. And also third is yung we have to uh, keep the alliance with our uh, traditional allies, right-thinking nations, Japan, Korea, mm -hmm. United States, and Australia, because uh, we cannot uh, fight china china is a superpower we're only a third world nation but hoping with the support of the third uh, of our traditional I uh, allies including eu at least we're there strength in numbers and hopefully ito namang asean countries as well na meron silang uh, dispute also with uh, china we have to band together so there be strength in numbers sana magtulong-tulong tayo uh, kasi thailand uh, um, indonesia malaysia um, now India, in Brunei, Vietnam, we have to band together and uh, at least um, and tackle this uh, South China Sea, West Philippine Sea problem together. Before Marlon <coughs> and Amor, so sorry na ba yung mga bagong strategy na dapat gawin ng gobyerno to counter itong Chinese <coughs> aggression? Kasi sinabi din ni Presidente dun sa Japan na ano daw, Uh, the Philippines needs to change its strategy in countering Chinese aggression sa West Philippines because diplomatic efforts are not making enough progress. Dapat daw, eh, we have to do something that we have not done before. So yung mga menensyon nyo, yun ang sa tingin nyo, mga bagong strategy na dapat implement ng government? Yes, on our part, again, um, at least we are prepared. No? Um, on on the senate's part or, or, or at least we are we have done our um we are trying to strengthen our AFP and the uh, Coast Guard because, kasi yun yung pangatlo sa ano natin eh in uh, the things that we have to do last na po yung ano yung uh, bring it to UN General Assembly because as of the moment we are kumbaga victory pa rin tayo because we can, we are holding onto the Hague ruling uh, on on close Um, kasi pag nilagay po natin sa UN, it will be a risk. No? Kasi may marami rin kakampiang ang China doon. We just have to make sure that um, kung idadali sa UN to, sure na mananalo tayo. Because mm -hmm. right now, kaya nga fourth option na po yun, we, uh, we, we, we are in the belief that we have the upper hand or the victory because of the Hague ruling. Um, We are strengthening, we are close to signing uh, ayan nabanggit uh, din po ni presidente and uh, prime minister Kushida yung pong ano la yung reciprocal access agreement uh, which will allow uh, Japanese forces um, to be able to visit uh, the Philippines and vice versa yung sa ating forces din doon so that will pave the way um to strong to strengthen the relationship between the Japanese um uh, defense uh, Forces and the Philippine Armed Forces, uh, our, our, our own armed forces. So, na in the garodaritay, would joint um, patrols with Australia, hopefully soon with Korea and the United States. So, ang target lang naman natin is to ensure the freedom of navigation in the South China Sea, West Philippine Sea area. Because, um, I think, if I'm not mistaken, one third or 30% of um, the world's econo uh, economic activity, laano sa shipping lines, passes through this. Um, ah uh, um, area kasi nga Southeast Asia is now the one of the growth areas in the world. So ang ano naman natin is really to, to, maintain the freedom of navigation in the West Philippine Sea and South Chinese area. Okay, Marlon, and then Amor. Sir, uh, recently, sir, may mga magaganda kayo engagement sa mga sa social media. ah uh, you and several other senators have been targets of this uh, these kinds of uh, attacks sa social media. Uh, do you think, sir, this is uh, funded by China? Kasi binanggit previously din ni ano, Commodore J. Tariela ng Coast Guard na meron ngang ganitong tactics na ginagawa in China. Well, the sad thing about it, no? we're on the, the, administration of President Bongbong Marcos is only one and a half years old. No? Uh, six years po yan. Um, we still have a lot of things to do. Marapakarami pa natin problema kailangan ayusin. A lot of challenges that need to be uh, surmounted. Uh, Ang dami, no? Infrastructure, transportation. We are about 30 years behind in, uh, sa ating ASEAN neighbors. Kailangan natin maghabol. Ang dami natin kailangan gawin. Agriculture, sa so food security. Um, we have to... Uh, Ito'y priority ng... ng uh, Uh, Pangulong Bobo Marcos so that we can lower the cost of uh, food uh, in the country and uh, strengthen the local production. Third, energy. We have to lower the cost of energy as well together with infrastructure. These are two things that we need to focus on so that foreign direct investments would look at Philippines again. No? Uh, kahit anong gawin nating benta sa Pilipinas, not unless we fix all of these things they are looking at the other way. Saan sila pumunta? Vietnam, Thailand, Malaysia, Indonesia. Nagiging pang dati top 3, naging top 5, ngayon top, pang anim na ang Pilipinas. So what, I'm, what I am saying is that there are still a lot of problems that need to be fixed. Healthcare for another, idagdag pa na, idagdag na natin. In the next six years, President Bongbong Marcos was given the contract and the mandate by the Filipino people. Hindi po ako parte ng unity team. But he was the one elected. We were all elected. So, he was elected by the people to lead this country. Ang nalulukot po ako, napakaaga ng bangayan. One year pa lang, nagsimula na. And how can we work? How can we fix all of these problems that I mentioned? Energy, infrastructure, agri, and others. Kung ngayon pa lang, nagsisimula na ang political bickerings. It's difficult to work. Uh, it's difficult to entice investors as well kung mayroon political instability and political bickerings. So I'm calling for a ceasefire. Ako'y nakikiusap, ang tagal pa. Siguro yung last year, doon na tayo magbakbakan. Pero ang haba pa eh, six years yan. And um, it will be difficult for us to be able to, um, to, to uh, fix all of these challenges or, or uh, have these programs or projects uh, to be in place if there are, kung malakas po yung political mudslinging and bickerings. Nakakalungkot po, um, I, I was a victim also, just because I am vocally against the Chinese aggression, eh hindi ko talaga, I have to be true, hindi ko rin akalain, hindi ko rin natansya na mayroong pong mga Pilipino na magiging pro-China. That I did not anticipate. Because... During these times that there's an aggressor or a bully in this uh, in this case China is bullying our country I was expecting all Filipinos to be together and united in the same way that the Senate was united in passing that resolution uh, regarding China's very hostile uh, um, treatment on our coast guard and the country itself So, yun ko, nag-cross kami ng party lines. Minority, independence, majority, nagsama-sama. So, hindi ko talaga, I have to be honest, I did not anticipate that I will be uh, part of the... the, the <coughs> kanila magiging flavor of the month. Mag-iisang mm -hmm. buwan na ako, flavor of the month. So, yeah. sinimulan kay uh, Speaker Romualde, Speaker Martin, sumulod kay Sino uh, um, Sino Ba? Si si Commodore Tariela, si sekibo naging KP uh, ay Senate President Bigsuberi, siguro yun yung kakabalik lang nila sa China trip. Kaya siguro yung mga narrative pareho eh. So yun nga man yung timing that I was vocally against China. So but ako if I am only looking at my if I will think of my political um, my political uh, side no political factor ko um, i would choose to be quiet but again again we uh, we were elected by the people to do what is right and uh, in reality what is right is not always politically politica politically correct talaga magambat ako i am still confident that majority of filipino people do not what do not want what china is doing to us ako naniniwala pa rin doon so that's why uh, ako tatitindigan ko to Uh, hindi po ako natatakot sa kanila. No? Kasi sabi ko nga, eh, ang pinakamasakit yung ibenta mo, yung kaluluwa mo doon sa kalaban natin sa ibang bansa. Di ba? Um, and I will choose to stand by my country kahit na tayo dihado. Eh, ano tayo, paglalaban natin ito. This is our own duty. Not only as public official, as a citizen, we have to fight for our country, our sovereignty, and uh, protect our territorial integrity at all costs. So, that, uh, no, minsan ano, minsan nakikipag-ano na lang ako kasi minsan, ano na eh. <laughs> uh, uh, naglalaro na lang ako. Hindi <laughs> mas naglalaro pero minsan, they're, ano, is already flimsy, no? Uh, reasoning. Panay cut and paste na nga eh. Di diba? ba? Na si pinalabas ni Commodore J. Tariella. And the sad thing about it is that this might be part of a destabilization plan, no? Uh, hindi po malayo because we have that conflict in West Philippine Sea. So para po mawala yung attention doon, guguluhin tayo dito internally, mag-aaway-away tayo. Kaya nga ang appeal ko even to those people who are pro China, isipin nyo naman yung bansa natin, 'di ba? We will never be able to progress and uh, move forward sa dami ng problema na nabanggit ko kanina that needs our attention, dapat magkaisa tayo dito muna and be united as a people. So, again, hindi naman tayo ano, hindi, I will not be faced, I will not uh, back down because I know what I'm fighting for is what is right. Kasi pinaglalaban po natin, teritoryo natin, pinaglalaban natin, bansa natin. So, kung sila maging pro-China, bahala sila. No? Ayoko maging trader sa sariling bayan. Sir, do you believe that itong mga uh, these orchestrated attacks against you and several of your colleagues are funded by China? Well, di malayo. Uh, as I mentioned earlier, because of the situation in the West Philippine Sea. So, yung external natin, so that yung magkaroon tayo ng attention dito sa, um, kumbaga, mapunta yung attention dito sa internal, sa ginagawa nilang disturb efforts, um, it's not, it's not far-fetched that it, that they are funded. Kasi bigla na lang ano eh, pro China sila na talagang pinag napakahirap ilaban ng posisyon nila pero talagang believe din ako sa kanila di ba? Di ba? Wala nang mas malala pa. Sabi ko wala nang mas malala malala pa do sinabi ko sa mga taong kaya mong pagbebenta yung bayan mo para sa iba. And um again, I I was not part of unity team. Hindi ako part ng presidential team ni Bong BBM and VP Inday, but I I would not support any more adventurism because this will not be good for our country. Again, looking back on the on the coup d'etat that happened, oh, oh there change of leadership, but it would take a long while before the country can can regain. No, napakabigat ng magiging problema niyan. No? there will always be legitimate issue. legitimacy issue. On the, on the new government. Kaya nga, ang hirap magkaroon ng political and economic stability. That will not be good for the country. Uh, looking back at, at uh, what, at history, talagang it took a while for the country to be able to get back its uh, image. no Mahirapan tayong kumuha ng foreign investors kasi pag nagkaroon ng ganyang adventurism, that's political instability in the next coming years. So, paano natin naayusin yung infra program Intra natin, transpo, healthcare, agri, food security, uh, energy, if we will have that problem. So yun ang pakiusap ko. I'm calling for a ceasefire muna on hostilities, on the different political um, uh, groups, and let us work together. no? Kasi ang dami talagang problema. It, it will be difficult uh, for us to be able to uh, surpass all of these challenges kung ganito kaaga pa lang, nagbabakbaka na tayo. So, sir, specifically, na-address niyo yung, yung panawagan to stop early political bickerings kina pangulo at Vice President? Yes, um, of course, the different uh, followers also, part, party, um, kaya nga sana, yung unity, hindi ako part niyan, pero I'm hoping na i-carry po nila yan because we can only achieve and uh, surmount a lot of problems and challenges pag nagkakaisa tayo. Ako, again, on record, I'm not part of that, but They were elected by the people, the president was given that overwhelming mandate, the vice president likewise was given that overwhelming mandate and it will be good if the two leaders of the country will be together that's good for political stability and we will have a better chance of um, of uh, solving a lot of our problems and challenges. Kung magkasama po sila eh parang ilang you know nag, nag ilang uh, ilang uh, presidente vice presidente na ang hindi magkagrupo. Uh, nagsimula pa si President Erap hanggang ngayon, it was not good eh, uh, di ba? Uh, for the political stability and economic stability. So, it will be good to have harmony so that we can fix a lot of problems. Ako nananawagan na talagang, sana tigil muna natin politika. Mahirap talagang mag-move forward while we have all of these political bickerings ongoing. Oh, both sides, no? I'm not... I'm not siding with anyone, but syempre, as a citizen, as a <clears throat> as a public official, sometimes I get frustrated that we are um, discussing a lot of things, trying to find solutions on different programs. Pero kung meron political bickering ng ganto, it will all ano eh go to waste, eh, ba? Diba? Mm -hmm. Parang ang hirap talaga mag-move forward while there is a uh, political instability. Amor and then Shea. <clears throat> Ambassador Wang, yung uh, call po na i-recall siya. Now that President Marcos has spoken and sabi niya nga po hindi kailangang i-recall, will you still push for that? Ipo-push pa ba yung appeal na yun? Will you be asking, <coughs> or are you asking President Marcos to reconsider? Well, we just have to um, respect the decision of the President. He's our leader, so we have to the uh, respect his discretion. No? Um, we just made our sentiments be heard Senate President Big Subiri, I myself because of the of the brush and the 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 uh yung uh, abrasive character of the Chinese ambassador but uh, sabi ng presidente trabaho niya yan then we just have to uh, um, respect his decision but uh, I'm hoping that the ito si Ambassador Wang, but improve and be a more, more diplomat no? Uh, in dealing with this issue so as not to add any more fuel to the fire. No? Ika nga. Eh, nakakadagdag pa eh. Kasi abrasive nga siya, bastos nga siya. Nakakadagdag daw sa init eh. Nakakainit na ulo din eh. Diba? Kapangala ko pa naman siya, Chinese name ko eh, Wang eh. Pero sana maging... <laughs> <laughs> ni Puhaw, Ni how ha? <laughs> Wang pa naman siya. Wang Pusi ako. <laughs> Anyway, I'm hoping that uh, we just, ano, uh, we will respect that present decision on that part. That's his call. Sir, translate po yung sinabi niya. Ah, uh, anyway, chala, wang, ah, uh, uh, di po yung <laughs> sinabi ko dati. Sabi ko doon, umuwi ka na kasi di ka nakabuti rito. So, <laughs> I'm hoping this time, it will, he will turn around. No? Na, ano sir, na, parang appeal na ngayon kay Ambassador Wang na baguhin niya yung Uh, pakikitungo niya sa Yes, uh, okay, I think he's an ambassador. He's considered the diplomat. He's uh, He should be the one uh, responsible in keeping the lines open between the countries. No matter if the circumstances are um, quite uh, um, uh, you would say uh, ano ngayon, no? Medyo the tension is uh, there's tension and uh, it's not really very cordial between the two countries, but he he should try to be as diplomat, this diplomatic as possible, so that you know at least yung yun ang mi priority natin eh as I mentioned during the earlier yung resolution to keep the lines open and negotiate and uh, uh, be diplomatic about it. No, uh, I mean, hindi tayo mga business, some business leaders are also concerned that you know this situation will not be good for business so we we're hoping that it can be resolved the soonest possible time and uh, we just have to trust our leader our president no in, uh, in making the right decisions no because as president of the republic he has more information than any one of us lahat ng intel na kanya lahat ng information so he has a better chance of making the right decision so we just have to trust them trust him on his uh, decision especially in this issue So sir uh, you believe na the president knows the full extent nun pong mga uh, undiplomatic actions nga po ni Ambassador Wang because uh, last time nga po na kwento po ninyo na kinonfront niya si uh, uh, General Browner and medyo mabigat po iyon so uh, are you sure na aware po si pangulo don and kahit po aware po siya uh, okay lang pa rin sa kanya na magstay si Ambassador Wang. I think he's aware of it. Sabi nga niya, a lot of people a lot of uh, leaders are calling for the ambassador to be sent home because of his abrasive character and what he did to our own chief of staff. But ang thinking ng Pangulo, eh, kahit na sino ilagay dyan, will still be the same because they will carry the narrative or uh, the position of uh, of China. No? batang ang sa akin, I think it can be delivered in a much diplomatic way. Kung ganun talaga sila, amin yung South China Sea, tayo naman, amin yung West Philippine Sea, but you know, it can be delivered in a more diplomatic way. Sabi ko nga, it can, na uh, um, if we can um, um, try to uh, not add fuel to the fire, then it will help a lot. At least yung negotiation natin, yung lines will be open. Kaya lang kung ganitong... Ano na eh, simula pa lang, ang hirap mag-usap if uh, there's already uh, tension and uh, very ano na undiplomatic already sa simula pa lang. So yun lang nang uh, sa amin eh. I'm hoping that he can change be more, be more diplomatic. I know he has to deliver the message of uh, the Chinese government but I think he, he can deliver it in a better way. Hindi naman kinakailangan maging bastos eh. Sir, last question na po. Sir, uh, paano po ba sana yung magiging proseso pag gano'n? Uh, president Marcos will write to the Chinese government na i-recall si Ambassador Wang. Paano po sana yung magiging process? I think it's the DFA who uh, has to write the country of origin. Kung gano'n yata. Uh, mm. Hindi ako sure but I think that's the way it is. DFA now. but with the approval of the President of course. Of course, uh, the DFA will always be the alter ego of the President when it comes to foreign policy. Thank you, sir. And then, Shea. Sir, balikan ko lang yung kay ano, ah, West Philippine Sea. Um, sir, uh, sabi nyo nga, merong mga nagtotroll sa inyo. Um, ano yun? They are trolling you based on your own, own assessment. They are trolling you because they believe on the narrative of China or more of nakikita nyo, binabayaran lang sila. Well, yun ang ano eh. Uh, I don't know if they really believe uh, in the North of China. Napakahirap ibenta eh. Kung Pilipino ka talaga, kung normal kang Pilipino, hindi mo ipag, hindi kakakampi sa China dahil binubuli tayo, kinukuha ng teritoryo natin eh. So that's why I suspect, kasi kung babasahin mo yung kanilang narrative, halos pare-pareho. Yun ang pinalabas ni Commodore J. Petariela, eh. cut and paste na eh. Mukhang tinamad ng sumulat. Ito yung narrative, talagang kinut and paste na, sunod-sunod. Um, That I cannot, ano, sabi ko nga, eh, yung mga, yung political bickerings, yung atake sa akin politically, uh, that I can take. What I cannot stomach is Filipinos who will side with the bully and an aggressor like China. Yun ang hindi ko talaga masikmura. Kaya, sige na, sabi na, kung umanda ka sa susunod na eleksyon, okay lang. Basta alam ko, pinaglalaba pinag ko yung tama eh. And I was elected by the people to do what is right. So, Again, um, I will never um, uh, back down no? because I know what that uh, we are in the right position in fighting for our uh, sovereignty and our country. Mm -mm. Sir, don't you think na isa sa, nakakonvince din sa kanila kung bakit halos si Isa yung narrative, yung narinig natin the past six years coming from our president then na sinasabi pag lumaban tayo, pag pumalag tayo, Geyerahin tayo, mapupulbos tayo. Well, ay uh, yan yung kanilang linya eh. Na kami daw, pag hindi dahil pro-China, maka Amerikano raw kami. At gusto raw namin ng giyera. Sila ayaw nila sa pamilya. Hindi po ganun. We are just uh, standing up for what is right and protecting our territory. E eh, kinukuha na po yung lupa niyo, for example. Hahayaan nyo na lang ba, 'di ba? Hindi. Hindi po. And just I uh, want to be clear also that uh, most of these um people are influencers no identified with the uh, former administration no but ako po with president Duterte I have to be clear wala ho kaming away I respect him I was the one who defended both of the infra and uh, the transport modernization programs during the build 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 program no kaya naniniwala po ako doon and we have been friends ever since I was a mayor he was a mayor uh, medyo matagal na po yon and in fact san one City of San Juan and uh, Davao City be became sister cities nung pong kaming dalawa ay mayor. Kaya we go a long way. At uh, tuwing nagkikita kami, the last time, sabi niya, ni, bago kami naghiwalay, bum bumalik pa siya sabi niya, JB, tandaan mo ha, magkaibigan tayo, kaano man mangyari. So that, that is very dear to me. Napakaganda, napaka ano, ay, talagang Uh, I will always remember that. So wala akong away kay President Duterte. Ito lang pong kanyang mga dating mga dating supporters. Nagulat ako bakit sobra ho silang naging pro-China. And I suspect that it's part, I'm hoping that they would realize that they are being used for destabilization efforts. Kaya nga po against dyan because it's not gonna do our country good. Any destabilization, any adventurism at this point, will not be good because it will only cause political instability and economic instability. Hindi na tayo makakaprogress talaga. Uh, based on the experience already, no? nangyari sa amin yan, but the country also suffered. No? It would take a while before the country would be able to rebound. No? Kaya ako, I, don't, I don't really, um, I will not really welcome any adventurism at this time. Kailangan mag-isa tayo. That's why I appeal mag spire muna. Ang both uh, all political vicaries uh, be set aside and let us work in, in uh, fixing all of this and uh, uh, mm. trying to surmount all of these challenges. Mm, sir, sabi niyo nga ano, tama ba yung take ko? Uh, following the line of uh, former President Duterte but not necessarily because si President Duterte yung nag-instigate yung behind it. Yes, I think they're just ano uh, Siguro yung perception nila, pro-China noon si President Duterte. But it, I don't think it's President Duterte behind it. No? Sa kanila na yan eh. Mukhang, I don't know, kung totoong paniniwala nila yan o trabaho lang nila yan. Um, yun, we, well, there are intel reports ka that they are being tapped by uh, China and funded by China to cause um, trouble internally. Kaya nga kasi meron tayong external problem with China. So they're causing uh, commotion and trouble internally para mawala siguro yung attention ng ng gobyerno natin doon yung focus sa West Philippine Sea ay problemahin tong internal problem natin. Again, so, kasama na rin po dyan yung pag no? There are certain uh, uh, retired military na kanilang hinihimok. Uh, I'm hoping that they would this time realize that any adventurism this stabilization effort, again, I would reiterate, will not be good for the country in the long run. Mm, so, so, sige. So, um, following the Duterte line, uh, yun nga po, yung gagarahin tayo, mapupulbos tayo, wala tayong laban. Do you think it helped us as a nation, as a race, uh, for giving us that kind of repeated statements? Well, ang ano kanya-kanya eh, naman eh, we just have to trust Ah uh, we just have to respect the, the different positions kung in the past kasi naging friendly ang administration sa China um, siguro yung tingin niya makakatulong but ako na ako personally that's why I'm isa sa loob ko rito sa China alam niya naman advocacy ko si so one of my advocacies in is, is infrastructure infrastructure and transport modernization no pinush natin yung north south commuter line South Long Hall, Subway, Mindanao Railway. Yung pong North South Commuter Line and the Metro Manila Subway, it's already gaining, ano na, under construction, no? Uh, it's progressing because it's Japan and ADB who committed and financed. Itong South Long Haul, yung going to Bicol, yung Bicol Express noon, and Mindanao Railway System, nakuha na nga ng China, they committed, eh ngayon po, nakabitin. And that would have solved a lot of our problems. That would have given more potential for Mindanao to achieve um, economic progress and peace. And the, yung talagang lasting peace. So, kumbaga, how can we trust China as a real ally when yung the things that they committed to do, like infrastructure pro projects natin, hindi nga nila ginawa eh. Di ba? kinansel po nila. Or nakabinbin. itong South Longhole, yung Bicol uh, line and the Mindanao Railway System. So that's one of the things that I really uh, have against China. It's uh, it's if they are really an ally and a friend, dapat tinuloy pula. Eh, hindi pula tinuloy. Kaya how can we trust them? Mm -hmm. So last point na lang bago mag next topic si Sel. Paki, can you expound some more? What do you have with respect to that the Kasi po inuulit-ulit nyo. Meron ba talagang ganun? na merong naga attempt na mag against the administration? Eh kasi nung una, si ang tinitira lang, alam mong politika, Speaker Martin, tapos si Senate President Big Subiri, pero nung huli, ang, ang ako, kasi politiko rin ako, pero nung pumasok na yung kay Commodore J. Tariela Coast Guard, Defense Secretary Gibo, that's because he is very firm in, uh, in position against what China is doing. Ngayon po, If you would notice it's the president already who's getting the attacks. Sinisiraan na po nila si President Bongbong Marcos. Napakabilis naman ng honeymoon, 'di ba? Wala pang ano 1 year and a half. Ganyan din kay President Arap. Napakabilis yung honeymoon. Or maybe faster lang, but ako I would na again, I was not part of the team but I would uh, I would uh, I would side with the president because he was given the mandate the contract to serve in the next six years. in the same way we were all given the mandates. kaya nga respetuhin natin yung will of the people that uh, he would he was uh, he was selected to lead this country in the next six years. again I reiterate any adventurism or destabilization will not good for, be good, will not be good for the country in the long run. we will suffer eh. we will suffer political and economic instability. all the more foreign investments will go in other to other ASEAN countries. Ngayon nga natatalo na tayo sa Vietnam, sa Malaysia, sa Indonesia in terms of foreign investments. The all the more pag magkaroon tayo ng ganitong adventurism and poly, um, political instability. So nakakalungkot eh kasi we are trying to fix a lot of problems but because of these political bickerings, nauudot lahat. Okay, may follow-up si Maan. Well, I think um, people uh, in the past administration who were tapped no, to uh, to create trouble and havoc. I don't think the president would do that. Naging president Duterte would do that. Kasi pag pangulo ka, alam ko mahal mo yung bansa mo eh. And I, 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 I still believe that he loves his country and he knows that anything uh, of this nature will not be good for the country. So, naniniwala ko na wala na ano na yan. Retired na yan si President Duterte. He yes, done already his part. So, um, we may or not agree with him, but at least yung infrastructure projects, the program, H.C. at least may mga bagay na I really uh, am thankful and grateful for him. One is yung infra-push that really happened during his time. Yung UHC, which I really advocate also. Uh, he was one who, who also supported and signed it into law. So, I don't think it's him. It's probably people close to him who are now uh, out of government service. Pero sir, tinanggalan kasi ng House at Senate ng confidential fund ang tanggapan ng anak niya. Well, um, we have, we, I think we have made it clear that uh, we will only give confidential in, in uh, intelligence fund to the additional agencies and departments. No? connected with um, our uh, national security, uh, peace and order, and the uh, Department of Justice. So wala naman siguro masama. And we with yung pong budget that was allotted for CIF on DepEd and OBP was restored, was still uh, left in the department. Yun nga lang, line, line uh, items na siya. So hindi yung po tinanggal po yun. Bas, hindi basta-basta tinanggal. It was left there at least line items. So it will be auditable and less controversial. So sir, yung distab, political <coughs> bakerings, lahat yan connected na sa 2028 presidential elections? I think so. Oh, medyo malayo pa nga eh. <laughs> Di ba? Four and a half years, five years, uh, four and a half years, we still have a lot of things to do. Napakaraming problema ang kailangan ayusin, mga, mga hamon na kinakailangan ding uh, harapin. So it's too early. Again, total Pasko naman, may nga sana mag na tayo tuloy-tuloy na in the next uh, four years magbakbakan ulit tayo na last year 'di ba so ano ang hirap talagang magtrabaho pag uh, pumapasok yung political bickering's okay before daniel sir on the revival of Chai, uh, chacha sa House of Representatives dito sa Senate binuhay din ni Senator Robin Padilla he's pushing for the amendments ng constitutional terms of elected officials ano po yung stand niyo at ano talaga yung sentiments ng majority ng mga senator kasi a certain house official has criticized the senate for its obstructionist stance dito daw sa Chacha. Well um unang-una we just have to it has to be clear ano ba talaga ang purpose um, if its economic provisions I think the senate will uh, agree to it. Second, yung isang isang issue yung if we are voting as one or uh, as bodies. Kasi kung voting as one, malulunod kami. Sa party list pa lang, outnumbered na kami. Di ba? So, those are the issues that have to be resolved and uh, kinakailangan maging malinaw. Mm -hmm. And ako personally, I think um, we just have to be open because the 1987 Constitution is almost uh, 30 years old. The world has really uh, evolved. Um, wala, pang, wala pang no such thing as a world Wide web, internet. The world has become much smaller. I agree, yung economic provisions especially. Ako, yung economic provisions lang, to make our country more competitive, um, we have to adapt to the situation. But in terms of political, kung wag yung political kasi, pinakialaman, I don't think people would agree to that diba uh, naging ano nakasin past experience kaya nga po nagkaroon ng term limits because people um do not want an abuse of power no so kailangan maliwanagan siguro kung talaga economic provisions then I will be open to it personally and yun lang yung between yung issue between both houses kinakailangan voting separately not as one mm -hmm. sir dun sa proposal ni senator Robin Padilla ana uh, i-amend yung constitutional terms ng mga elected official and sabi niya para do ma-ensure yung balance between leadership stability and democratic continu continuity so ang gusto niya yung president at vice president shall be elected as joint candidates pero kung hindi naman yun assurance ng uh, pagkakaroon ng stability dahil sabi niya nga ang pangulo at ang vice president ngayon magka <laughs> magkasama silang na mag magka-tandem sila, 'di ba? Pero this early, meron na agad na uh, parang uh, animosity sa ano oh, oh, between them. Well, um gender hindi ganoon, mas maganda. like just like in the US, no? Uh, they're being voted as a as a tandem mm -hmm. para magkaroon ng stability. Well, siguro you, that's why that's what Senator uh, Robin is uh, talking about siguro, no? Yung mm -hmm. magkaroon ng stability. Uh, ang problema kasi sa atin I think you ano yung, if we have we have to console the people also as, uh, as elected uh, officials uh, given the mandate tignan din natin kung ano talaga yung gusto nila no um, uh, sa tingin ko talaga yung very sensitive sa sa na issue yung political ano eh yung term limits mm -hmm. um, siguro ayaw na nila ng abuse that's uh, uh, that's why there there have been term limits pero ako honestly, again, for economic provisions on my part, I think I'm very open to it for us to be able to adapt to the current um, situation. Again, kailangan-kailangan uh, maging competitive din tayo. Since it's a world, ano na, global na ngayon ang labanan eh. Mm -hmm. no? um, we have to be, keep abreast with our neighbors as well that we will become more attractive this time. Um, kung uh, if If it will help the Philippines become more attractive, then I'm open to the economic provisions. Okay, Danielle. Okay na? about Chacha, -cha ba yung tatanong mo? <laughs> okay. Okay. Well, um, there's still limitations in the constitution eh no um uh, yung, yung bawal um ba uh, it's not, it's prohibited also to own uh, for foreigners to own land so th these are the things that will be these or issues that we have to look into if we want to be attractive because in other countries um, investments are allowed to come in which uh, big with a bigger share no para hin, para mas maging more attractive So one of the reasons probably Vietnam, Indonesia, and uh, Malaysia <coughs> have uh, an advantage over us. Pero yung po sa pag unang ng land, then yun pag-uusapan pa and pagdidibatihan pa because a lot of people are not for it and some think that uh, it will be uh, it will be essential or uh, important for uh, for the Philippines to be uh, to be attractive. So I think the these are the main issues that we have to consider for economic uh, amendments uh, on the constitution. As a time, will you support your bigger um, ownership from foreigners kasi 60 40 'di ba? Opo, uh, <clears throat> because I I was also a businessman once in my life. And if I would want to invest in a, in a country or an entity, uh, of course I would want to have control, 'no? Kung pwedeng 60 Basta merong majority control, uh, well, that's speaking as a businessman, no? Um, it's natural that they would want control uh, over their business. And uh, I think that is allowed in other countries. That's why a lot of big corporations, uh, inter multinational corporations, are uh, investing in their countries. So that we have to debate on. Pag dapat pag-aralan. Hindi naman tayo kaagad uh, mag position. But we have to to study other countries uh on their uh, investment on uh, on who who and what they allow. Kasi sir, ang baka, papaya, na 'yung ng lupa dito sa the <laughs> Eh inaagaw na nga nila eh. Kaya nga, that's what we have to look into. Kaya nga we have to debate on that. Ang sabi naman na iba hindi naman nila mailalabas 'yan, no? Pero we have that that we have to debate on. Pero 'yung Uh, allowing entry of uh, foreign entities, multinationals to do business with a bigger share, that we have to study as well, to make us more uh, competitive. Kasi kung titingnan natin, bakit ba, why are they looking at other countries, no? Uh, yung mga umaalis lang China, pumupunta ng Vietnam, Malaysia, Indonesia, to think that we are the most fluent English-speaking country, we have a great labor force. Why are they looking at other countries. Well, have a lot to problems. nabanggit ko na 'yung infra transport natin is very poor. Uh, electricity is very high. So these are two things that I'm hoping that the administration would de would really prioritize for us to be, be able to be attractive again. Kaya nga ano eh these are big items, no? Malalaking problema to. Electricity, power generation, infra transport modernization. Kaya nga sana wala mo ng political bickerings. Ayusin muna natin itong mga ito. Sir, of I would think so. It's the people around that uh, is uh, causing the tension and causing disunity this, this early in this government, no? Um, for which I'm appealing na it will be very We will, the Philippines will be in a very be, will be in a better and a powerful position in terms of investment uh, if our two top leaders are united. Malaking bagay po sana yon. right now that yung mga trips namin sa e, sa EU, we're trying to uh, improve the relationship again. They are very positive about the Philippines, no? Based on our um, parliamentary visits. Kaya nga po nagkakamping kami for, for us to be, be become attractive. But if there's uh, political instability, all of these things will go for naught. Masasayang po lahat yun. That's why nangihinayang po ako talaga. Sana magkaayos muna. Let us work in the next four and a half years uh, first and uh, try to fix the problems and uh, the challenges that uh, are on the way. Dapat pagtulong-tulungan muna natin. Okay, Sheme. Fala apa Yes, actually ako po yung one of the authors of the SK Reform Law. We introduced the anti-political dynasty provision as ano parang test case doon sa SK Reform Law, no? And uh, at least um the SK Reform Law has been there. May nagkaroon ng challenges, but at least we uh, based on that law uh, na implement yung uh, political anti-political dynasty provision. Ay, ako, ako admittedly ay I benefited. I came from a political family, dynasty, but I, I'm still in a belief that uh, with 110 or so Filipinos, there are a lot of people there who are capable, who are willing to serve. No, kaya lang wala silang wala silang pangalan, wala silang means to get elected, wala may kamakinarya. So we have to give chance to others. So ako talagang ay still maintain that position. Sabi ko nga, ironic, I come, I benefited, I come from a political family uh, dynasty, sabi na natin, but I am also for giving chance to others who are willing to serve this nation. Wala namang may monopoly eh, ng uh, ng sa ating bansa. So, that's, that's my position. So, sir, you know, how of, uh, uh, ako personally, I kasi ang ano medyo sensitive kasi yung ano diyan taong bayan so we have to consult the people also being uh, given the mandate. But uh, I personally think yung meron din namang sense si sabi ni Sen Roby na dapat habaan kasi kung for example ama nagmayor din ako no uh, lalo na mga local officials especially if you're new I think three years is really too short. Um, yung first year naninibago ka pa lang kung bago ka Uh, adjustment period, nag, nag aaral ka pa, second year productive ka na, third year kampanya na, so in effect parang one year lang yung yung productive mo eh, so yun naman yung drawback of a of having a three year term limit for local official local officials, but then again because probably of the past experiences, people are aware and allergic already or traumatized doon sa mga abuse before nung having um, unlimited terms in office that's why this was uh, included in the 1987 constitution but then again we have to eh, just in case it happens you have to consult the people kung if this is accepted eh, acceptable to them magkakaroon naman ng mga consultations eh di diba? and i think that's our duty also given the mandate we have to know what the sentiments of our constituents are okay no more i last question na Ay, sir Traditionally, hinihingi ng mga politicians yung endorsement ng mga religious leader. So what can you say dun sa gagawing investigation dito sa Senate sa mga issue against Pastor Kibuloy of Kingdom of Jesus Christ? Do you support that inquiry? Well, kasi mami naman yata si Ka Eric and uh that I think he even apologized pero call na po ng Haryo but I think he apologized that yung kanyang source was not really Uh, nagkamali siya, no? Sa kanyang pahayag. Ang sa akin lang personally, kaya lang, uh, discard po na house yon We have courtesy, but, you know, past experience yun sa ABS-CBN. Although I, we were not one of the favorites, but ako, I still um, support uh, freedom of expression and anything, anything um, the, the more media networks there are, especially capable, that will... Uh, Be, ano, that will help our country. No? Uh, sa totoo lang, no, nawala din yung ABS. Hindi, hindi ka, paborito, pero yung nawala yung mga regional stations, yun, malaking bagay, especially in times of disaster. No? Uh, medyo malaking kawalan yon So, probably discipline, probably those who aired, pero siguro dapat i-ano lang. Well, call po nila, courtesy, parliamentary courtesy, but I think yung Um, we do not, ako, ako personally, I do not want another uh, franchise to be, to be um, um recalled or, ano to, i-cancel. Uh -huh. Mawawala naman tayo kasi I, I still believe in the freedom of expression. Pero dito sa Senate, sir, iba yung issue about uh, sexual abuse, uh, human trafficking against pastor Kibuloy? Well, I think that's already filed in the courts, no, in the United States and here, so let the justice take its course. Pero ano na yan eh. Kung, kung wala sana, but um, ako yun lang. No? Um, Ipabaya sa korte. Pabaya na natin sa korte siguro. Uh, again, I, uh, I would still be um, on the side of um, supporting freedom of expression. Um, yun lang. That's my personal um, position. Okay. Ah, sige. Well uh the, I know I read about it just this morning it's a very bold move uh, I think by uh by Vatican So again ako pa rin doon pa rin eh, sa same sex we have to respect their um, uh, decision to be to to be together yung kanilang ano lang doon yung kanilang uh, tagdo yung mga property rights no yung mga issues eh na Um, that have to be resolved. We, uh, we, uh, ako I respect their decision. But yun lang. The, um, yung pang when it comes to yung full marriage, no? Um, that has to be um, that has to be thought of, no? Uh, kaya siguro yung pag pagbigay ni Pope ben ni Pope Benedict is Pope Francis, pala, Pope Francis. Pope Francis. <laughs> Uh, hindi pa pwede yung full marriage no uh, but already allowing or respecting or at least recognizing yung decision to be together so it has to be studied siguro Vatican is also taking it slow Go one step at a time um iba yeah, si iba kasi uh, sa biblia si Adam and Eve talaga, eh, di ba so but we ha again we respect the the position of um, couples uh, even same or you know, same sex to be together but yung in comes to full marriage siguro that would ano, one step at a time pag, ano, we need to study further well I I would think that the Pope uh, Pope Francis would uh, be in a better position kasi sila po yung try to absorb mm. it first no? And again it's in line with my personal position that we just have to respect their um, their decisions as a couple. Okay, talagang last question na from Marlon. Sir, yung nabagit niya lang kanina about this tab. Sabi niyo may kumakausap na sa mga retired military officers. Tung kumakausap na to, sir, uh, they being paid also by China or uh, contract at uh, si ano ba tong mga or tong kasama din sa grupo ng mga influencer yung nag-instigate. Well, uh, Probably. Siguro, kasama, magkakakilala sila eh. Probably, magkarami sa kanila, magkakasama noon. So, kaya nga, I'm hoping, I'm appealing to them, no, na tigil na, nata, na natin yung adventurism and uh, the these efforts. Uh, wag na natin isipin sarili natin kasi kung mahal natin bayan natin, we will not allow this eh. Um, again, the long-term effect will be very hard to reverse pag nagkaroon ng ganyan mga moves, no. Napakahirap niyan. There will be legitimacy question on uh, the government. Mahirap mag-invest kasi nga may question sa legitimacy. It will cause political instability and economic instability. So, ina ako talaga. Uh, that's why I will not support at all any disturb efforts. <clears throat> not because of the President, but I think it's, it's for the country. Yung long-term effects will not be uh, very good for our country. <coughs> may pahabol si Cecil. Ano daw yung target ninyo na aprobahan mga bills next year? Well, ang uh, isa sa mga talagang the very first bill that I filed is the Comprehensive Master Plan for Infrastructure Development. Uh, you know that I've been very, very consistent on my infra advocacy that um, I think one of the reasons why we were left behind by our ASEAN neighbors dahil po sa ating pong, uh, political system, no? yung six years and three years, Most of our leaders were only concerned in the short and medium term program. So yung long term, nakalimutan. and most of the infrastructure projects, lalo na yung mga transport modernization, big ticket items, lahat po ito long term. We need 30, 20, 30, even 50 years of study, planning, research, and execution. So kailangan. Kaya po pinasako ito, uh, I'm trying to have this bill passed that whoever since as president they may have their own programs pet programs but infrastructure development that includes transport modernization energy water resource management no uh, would continue dapat continuous kahit sinong umupo ng presidente at least yung mga basic infrastructure uh, there will be a master plan already so i'm hoping that this will be passed along with the ano napasa na po natin no i sponsor the PPP code um This will uh, be uh, complementary and supplementary in that uh, in the target because this will really stimulate economic growth. Yun na talaga ang tingin ko na it will really provide jobs and opportunities once we are we modernize and have the necessary infrastructure in place. Okay, on that note, but before we end.